Mae rhaglen y Celfyddydau ar gyfer Iechyd a Lles wedi chreu ar gyfer Bwrdd Iechyd Prifysgol Caerdydd ar Fro, gyda chyllid gan Elusen Iechyd Caerdydd ar Fro a Chyngor Celfyddydau Cymru. Mae'r rhaglen yn hyrwyddo dealltwriaeth a gwerthfawrogiad o fydd y celfyddydau mewn lleoliadau iechyd a gofal, a sut y gall y celfyddydau wella ansawdd gofal a lles meddyliol, ysbrydol a chorfforol ein cleifion, staff, gwirfoddolwyr a chymunedau Caerdydd a Bro Morgannwg. Ein gweledigaeth yw helpu Bwrdd Iechyd Prifysgol Caerdydd ar Fro i wella iechyd a lles drwy saith amcan strategol. Gwella profiadau gofal iechyd trwy ddarparu prosiectau celfyddydol o ansawdd uchel sy'n hygyrch i bawb. Cefnogi staff i ennill y wybodaeth a'r sgiliau i gyflwyno prosiectau celfyddydol. Defnyddio cyfranogiad mewn prosiectau celfyddydol i anfon negeseuon cadarnhaol at ddefnyddwyr gwasanaeth a staff ac i hyrwyddo iechyd a lles. Gwella'r amgylchedd iachau, gan gynnwys mannau i gleifion mewnol, cleifion allanol, mannau cyhoeddus a thu allan. Mesur effaith y celfyddydau ar ganlyniadau cleifion. Meithrin partneriaethau effeithiol i gefnogi celfyddydau mewn iechyd. Archwilio effaith presgripsiynau cymdeithasol ar les pobl a lleihau ei dibyniaeth ar wasanaethau cyhoeddus. Mae ein rhaglen yn cyflwyno gweithgareddau ar draws amrywiaeth o safleoedd y Bwrdd Iechyd ac mewn cymunedau ledled Caerdydd a Bro Morgannwg, gan dîm sy'n angerddol dros wella iechyd a lles cleifion a staff drwy'r celfyddydau. Rhagor o wybodaeth am y celfyddydau ar gyfer iechyd a lles yma www.cardiffandvale.art.